Нурзаман студиясы тартуулайт. Ар бир жакшылыгыңызды Нурзаман менен түбөлүккө сактап калыңыз. Өзөгүңдү өрттөгөн, өмүрүңдү көрүктөгөн, бар дүйнөңдү балкытып, жан дүйнөңдү жаркытып, жашоого жарык нур берген бул сенин наристең экени талашсыз. Улуу жараткандын буйругу менен кызыбыз жарык дүйнөгө келгени бизди жана чоң эне чоң атасын зор кубанычка бөлөдү. Кызыбыз биздин бул жашоодон тапкан чоң байлыгыбыз, кубанычыбыз, сыймыгыбыз. Аруу таза, алтын кызым, Алла Таалам энчилеген белегим. Ачык болсун алдыдагы нур жолуң, мен өзүңдөн келечекти көрөм. Бул дүйнөнү жылытып турган күндүн илеби менен эненин мээрими өмүрдүн өзөгүн түзөт. Баласына болгон сүйүүсү эч качан эскирбеген. Ак сүтү менен асырап, алды ырынырдап, түн уйкусун төрт бөлүп, бала үчүн жашаган алтын ата апалар. Биз кыздуу болуп сиздердин балага болгон ысык мээримиңиздерди сезип отурабыз. Баланы киндер сүйгөгөн, бапестеп багып Кызым ай, дабыш чыкса ыргып турган, көзүмдөн кандайымды билип туйган, нан жапсам күйгөн жерин өзүм алып, бышканын, даам дуусун сага сунам. Аргасы берүүгө даяр жанында, болсо эгер анын айласы. Күндөй күлүп, айдай тийип жаркырап, жашоомдогу жанып турган шамчырак. Сен турганда көңүлүм дайым ачылып, сен бар үчүн үмүт тилек артылат. Коштун эки канатындай, көздүн эки карегиндей бир максатты көздөп, ага тууганды бирдей карап, кызыбыздын тоюнда ак батаңыздарды бергениңиздер биз үчүн чоң белек. Кызым жүрөк, көөдөнүмдө болкуган, кызым данек, жүрөк кандан жаралган. Кызым мүрөк, өмүрүмдү улаган. Кызым бактым, турмушумду шат кылган. Кызым күнүм, мээрим төгүп жылыткан. Кызым ай, жарык чачып жаркыган. Кызым булбул, гүл багында сайраган. Кызым ордом, бак таалайым ачылган. Кызым каным, тамырымда кайнаган. Кызым кубат дем күч берип жашаткан. Кызым мекен, ата журтум карегим. Кызым түркүк, түндүгүмдү кармаган. Аман болгун, аман жүргүн садагам. Барынан күчтүү сезим бул, бала.
берсең ой ак бата кылымдарды келе жаткан карытып неге болбой жакшы салтың ой сактаса карап турсаң аксакалдуу адамды суу куйганда алкап сенин ой балаңды өмүрлүү бол талайлуу болса дагы эл улуу бол деген сөзүң ой жаманбы Тиле той барына неси жаман келген элдер деп турса өмүрлүү бол жүзгө жаша ой карыган бакыт тилеп талай тилеп бак тилеп эл улуу бол деген кандай ой жакшы кеп бул тилектер адалдыкка чакыруу тилеп жаткан адамдарга ой ак тилек мына бүгүн Кудай бир ошо кызыбызды узата атабыз Кудай кааласа Айзере кызыбыз бул экинчи кызым бул кыздарыбыз ошо тең жетилип ушу неме болуп калган экен былтыр чоң кызыбыз Жакыпты узаттык эле мына быйыл Кудай кааласа Айзере кызыбызды дагы той берип узатып атабыз. Кызым эмне дейбиз эми барган жериңен бактап, бактылуу бол, өмүрлүү бол, өмүрүңөргө береке берсин. Эмне тилеген максаттарыңар болсо тилегиңерге жеткиле. Жакшы жүргүлө. Эми эмне дейбиз эми ушу бактылуу бол кызым дагы бир жолу ушу. Ата-эне ушу кызга ар кандай жакшылык нерселерди баласына ошо жакшы нерселерди каалайт экен, мен да ошо жакшы нерселерди каалайм. Ошо элдин алды болбой, элдин аркасы болбой, ортосу болуп жакшы жүр кызым. Барган жериңе бактылуу бол. Эки жакты тең сыйлаган жаштардан болуп өс кызым. Кайната кайненеңди сыйла, ака ага туугандарыңды сыйлап, ошо жакшы бактылуу бол кызым. Бак берсин. Ошо эки дүйнө бактылуулук каалайм кызым. Жаркырап тур, жарыңа күлүп жайнап, сылык сүйлөп, сөздөрүдүн гүлүн тандап, башыңды ий, ал сенин падышаңдай, мерим төккүн, күн айдай сүйүң арынап. Başına sınov düşsün, canında bol, dayalan kirek bol. Эмне дейбиз, ошо кыздарым бой жетип калган экен, Кудай кааласа мына бүгүн биздин үйдө той болуп атат. Экинчи кызыбызды Кудай кааласа турмушка узатып атабыз. Ошо кызым барган жеринен бак тапсын, бай болсун, кайнатасын, кайненесин сыйлаган кыздардан болсун. Жаштардын жакшы, ошо жакшы жаштардан болуп жүрүшсүн, бизди уят кылбаган жакшы кыздардан болсун, эки жакты тең сыйлаган келиндерден болуп, кайнатаны, кайненени сыйлаган, бизди уят кылбаган жакшы келиндерден болушубузду каалайбыз. Биз ошол жерде
ден соолукта болуп, ар дайым күлүп жайнап жүрүшүнө мен тилектешмин.
баласы ушу кызым барган жерине бактылуу болсун, бар болсун, бай болсун. Ушу бүгүн кандай сүйүнүп турсаңар түбөлүккө сүйүнүп эле ушул жылда той кыла беркем мына. Былтыр эле той кылдык эле мына быйыл деле той. Ушу той деген жакшы экен мына. Ооба. Жылда той кыла берсин. Жашы деле чоңоюп калсын, мейли. Балдарым бактылуу болсун. Ертесinde çocukluğunda 12'sinde Beşiktaş'da Burada da o şey günü toyu vergen kızın uzatkan şu Deme 12'sinde Şuna hep kocayın Tamam Şu kızım işe bargan vakta o şehirde bir ay el var kızım. Ömürlü var, başa koşkanlar, başa varıp, köp balalı var, vay var kızım. Ne dilesen dileyim, Allah versin. Söz uqsan, öz atan jaqa aytpagin kızım. Kayın jurtqa qadırlı ol. Ay jurtqa jugumdu ol. Bak qarasın kızır darısın balam. Iman onsattu, es atıldu, bak dövlöttü gelin bol. Eki jaqa teң qaragan baqtıluu gelin boluşu. Emdi Müslümanda Kuday eteğinden aytıp, uşu mallar jirettek tatkan talaşıp jep oturgan boladi Kudayım. Eşenen nasıl, o min Allahu Akbar. Oşa jerden agarıp köger bana. Baqtıluu ol, uşunları, Toy bolgan жерде куш канатын калып ошо кызыбыз балган жерден бактылуу болсун, өнү берсин, кармашкан болуп, эч кайсы түбөлүккө ажырабасын. Ошо акар чакал болуп, бала чакал болуп, өнү берсип, ушу аякты сыйлаган жакшы келиндерден болсун. Күйөө балаңыз сизге уул болуп, уул катарында сизге күйөө бала болсун. Экөө бактылуу болсун, өнү берсин, тынч болот. Замира, мына силер дагы ушул даражага жетип, мына экинчи жолу кыз берип атасыңар. Ошо кызыңар барган жеринен бактылуу болсун, талайлуу болсун. Баягы кыргыздын сөзү бар го. Кыздын барган жери бактылуу болуп, кыздын түшкөн жери таш болуп дегенде оору. Ошол жерден небире, чебире көрүп силер куда сөөктөрү менен 1000 жылдык куда сөөк болгула. Ушул балдарыңар бактылуу болсун 2 жаш. Калган балдарыңар ham ушул ден соолук берсин. Ошолор дагы чоңоюп, ошолордун дагы жакшы күндөрү көргүлө, аман болгула, тынч болгула. Ушул дайым үйлөрүңөрдө дайым тойлор болсун, жакшы күндөр болсун. Амин. Рахмат. Olmaz esте. Recep? Toyunlar kut bolsun. Şu kız uzatı atasınlar, şu kızınlar baktım tağlaylı kızlardan bolsun. Ömürü uzun bolsun. Dilegen tileklerine jetip oşo жалпыла эки жакты сыйлаган, эки өкөдөн, эки жакты сыйлаган жакшы үй-бүлөлөрдөн болсун. Ынтымактуу болушсун. Ошол баары жакшылык болсун. Toyuңар кут болсун. Өмүрүңөр узун болсун. Ушу силердин кызыңар бактылуу болсун. Бала дагы ушу силерге күйүндүү болсун. Кызыбыз дагы ошайга күйүмдүү болуп, жакшы келиндерден болсун. Дайыма ушундай тойлордун үстүндө тасыркон жайып жүрөм. Жазганды бере калсың. Жазып бергенмин. Ооба. Кастыр айтып болчу кастыр. Замир ey. Замиржем да ушунтип чоң. Аял бол, кыз узаты. Мана абе кайнене, экинчи жолу кайнене болду. Абе кайне болду. Жаш. Кайне болду. Ал эжелер. Азике, кайна кандайсың? Келиңиздер, урматтуу Замирбек агабыздын кайынжурт жамааты жалпыңыздары кош келиңиздер. Тойлор кут болсун, жаштарыбыз бактылуу болсун. Тойлор тойлган келиңиздер, кош келиңиздер.
Айзірек, барған жеріңен бақтап, ойнап күліп жас баласынеге нәлі келтірмей, жақсы жастардан бол. Қошқоның менен тең арып, тең қарып, бақтылы Келіңіздер, урматтуу туғандар, урматтуу қонақтар. Жалпыңыздар қош келдіңіздер. Тойларыңыз құтты болсын, жаштарыңыз бақытты болсын. Келіңіздер, қош келдіңіздер. Eкен. Мынакей қыздарыңның чоң қызыңа беріп, эми экинчиси Айзиректи бактылуу болсун, өмүрү узун болсун, барган жеринен ошол жакта элдеп жерлеп калсын, бала чакалуу болсун, өмүрү узун болсун. Ошолардын жакшылыктарын көрүп, Замир дайыма жакшылыкта жүргүлө, жур туугандарыңар менен бала чакаңар баарыңар тынч болгула. Kızım bargan jerinden baqtap, balalı çakalı, nevre çevreli, kıvralı ol, özmeyin özgöyün ösüp жүрерсін. Тынчылык болсын, тойлар болар. Бактылуу болsun. Kızımız bargan жеринен багын берсин, бактылуу болсун, өнүп өссүн, бала чакалуу, невре чеврелүү болсун. Ошол жерден кызыбыз ыйлап келбесин. Тынч боламан болуп, ошол жерде өсүп жүрөсүн, ошол кызыбыз барган жерин бактап. Майре, тайыр бөлөр. Эми улудан аксакал сизсиз. Мына баш көз болуп, мына бүгүн ошо биздин кээинибизди турмуш жолуна узатып атасыңар. Мына Замир менен Замира мына экинчи жол кыз чыгарып атат. Ошо кыздар бактылуу болсун. Барган жеринен бак тапсын. Ошол барган жериндеги үй бүлөнү сыйлап, биякта кайын журтту сыйлап, ушундай жакшынакай жаштардан болсун. Күйөөлүү экөөнүн кармашкан колу төөлүк болсун, бала чакалуу болсун, үй бүлөлүү болсун өзүнчө түтүн булатып дегенде, Анан ушу бүгүн келген туган уруктар, биз эми бая жат эмеспиз. Биринчиден бөлө элек. Анан эми куда сөөк болуп калдык дегендей. Ал эги кыргызда бир сөз бар. Куда деген 1000 жылдык болот дейт, дос 100 жылдык болот деп коет. Анан бөлөлөр баягы айтат го, бөлөм үчүн өлөм дейт. Анан кээде бөлө болуп жүрдүк, бирок бөлөдөй болуп
жакын катнаша албай аттык эле куда болуп катнаша баштадык. Ушу жаштар бактылуу болсун. Ушуларды баштаган сиз, жеңем, аксакал болуп, ушу тойлор боло берсин, жакшы күндөр болсун. Дастарканыңар дайым жакшылыкка жайылсын. Ушу аман эсен болойлу. Тойлордо ушинтип жакшы ушундай насиптеш болуп жүрө берели. Бактылуу болсун, балалуу болсун, чакалуу болсун, тынччылыкта ойноп жүрсүн. Берип атат. Башы кыз барган жерден бак тапсын, өнүп өссүн, ошол жерден көгөрсүн. Ушу ата-энелерине кызмат кылган жаштардан болсун. Дайым биздин айылда тойлор болсун. Эми Замиш укам уул үйлөп да тойлордо бололук. Десолуң болсун. Байбишең менен аман бол. Байбише керек. Байбишең жаныңда болсун дайым. Эми ата аласың сен. Абдулгазир ака деген киши биз менен канча жыл бирге иштеп бирге жүрдүк. Апаң рамалык аяктарым кеңире дейтиле. Аяктарым кеңире деп. Бозосун беретиле бизге. Эми ал кишилер экен өтүп кетти. Анда кишилер табылбайт эми. Өтүп кетти табылбайт. Эми не дейбиз? Туугандар, ушундай тойлордун күбөсү болуп жүрө берелик. Дайым тойлор болсун элде. Рахмат туугандар. Чоң рахмат айткан тилектериңиздер кабыл болсун. Тойлор кут болсун. Кош келипсиздер туугандар. Замира, тоюңар кут болсун. Тойлор ар дайым үйүңөрдө тойлор болсун. Жаштар айзирек тандаган күйөө бала менен, күйөөң менен, жолдошуң менен бактылуу болуп, өмүрүң болсун, келечегиң кенен болсун, бак дойлаттуу, рызкы-шүктүү, бала чакалуу болуп, өнүп өсүп, ошо барган жериңди элдеп, жерлеп, бактылуу үй-бүлөлөрдөн болуп жашап калышыңыз тилектешпиз. Ар дайым бактылуу болула, бар болула, бай болула. Алла Таала ушу Замирбектин аялы Замиранын бала чакасы, тең тушу, урук тууганы менен бактылуу ойлоптур, рызкы-шүктүү болуп жашашты насип этсин Алла Таала. Кызы менен күйөө баласына ак жол турмушта өйдө төмөн татаал жолдор көп болот. Ошонун бардыгын чыдай билиш керек. Ошонун бардыгын кармай билиш керек, тута билиш керек. Ошолорго чыдап, бактылуу болуп, бардар турмушта жашап, бала чакалуу болуп, өнүп, өсүп кетишиңе биз тилектешпиз. Омин Алла насип этсин. Замира кулар ден соолукта болгула, балачкаңар өмүрлүү болсун, айзирек күйөө бала ким? Күйөө бала деп кое бер. Айзирек менен күйөө бала бактылуу болсун, өмүрлөрү узун болсун, көрүштөрү жайык болсун, бала чакалуу болсун. Ушу эки жакты тең сыйлаган жаштардан болсун. Өмүрлөрү узун болсун. Көрсөткөн туугандардан айланайын, тууганы бар дегизген. Туугандардан айланайын, тууганы бар дегизген. Башкасы башка эми туугандарым ушуга нерде. Адырса, эметип кетти. Эшке микрофонго Jamila, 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 ay Jamila. Bar bol can dostum kurup gitsin zamana, kurup gitsin zamana. Sanın amanda, ırda bile karmanda.
öksü olma. Berip atışan baktırlı olsun, ömürlü olsun, ırf keşikli olsun. O şerge bargan yerinde ağleşeğin başынан düşköy. Suday singip, taştay katı o şerde öz menen öz olup yaşasın. Sizler de uğurlukun hurmatını organ baybayıcı. Onun için kıyıklı olsun. Rahmat etmeniz. Şoň rahmat etmeniz. Gülbüsünün şındıran bulaqday Naristenin ürü duran canırı Şilisinde jak tuttum Göstibessin turmuş jolda bir bolu Akır göngür üyü bolsun bakıttın Üyü bolsun bakıttın Kurtuqdayız kolgarmaşkan Ahni gelü jar jaray Kurban Çonaktaların akıl sözün jadı Ah batasın eki Кезегine gelingizler. Жалпыле той beklenen konaklar gelingizler. 2 yaşka ak bata ak niyetleringizleri aytып ötüңüzler. Gelingizler togandar. Gelingizler, urmatly aksakalдар. Zamirbek agabızning sıylı konaktары gelingizler. 2 yaşka ak bata ak niyetleringizleri aytып ötüңüzler. Gelingizler. Uşul kudası menen ынтымак bolsun, 2 yaş baktılı bolsun, bala çakalı ol, özlerime özleri alıp köbörsün. Mundayında toylar özün Zamirbek'inde. Özün çoğun çempiyonsun deyip, neverlerinin de çempiyondan çıksın deyip, katıl oyuncu, şahmatçılar çıksın. Baktılı olsun, baktalayız. Tinçilik, amançılık olsun. Sarılaktık tuğandar, ülkedar, iniler, bardığınlar şu buna bugün Zamirbek Ökam'ın düğünde toy boluplar. Şu toyba şu 2 yaşka dilerimiz 2 yaş baktılı olsun, bala çakalı olsun. Şu 2 jaktı teң karagan jakşı jaşlardan bolsun. Rahmat. Şoň rahmat aytkan tileginiz kabul bolsun. Gelingиz aba. 2 yaşka batаңызды берip koyuңuz gelingиz. Nereden? Bırak Zamirbek kızım turmuş yolunu uzat jatatışa. Kızı bargan yerine bak tapsın. Baktılı olsun. 2 jaktı sıylagan. Jakşı jaşlardan bolsun hakikaten. Zamirbek Zamira sizler de den soğukta olgular, ömürlü olgular. Şuların sıyırmatını görgüler. Jana baldarını da üylep, şu üylerde toylar olsun. Dileyen maksatına kaçaklar. Amin. Allah'a. Şoň rahmat aytkan tilegiňiz kabul bolsun. Toylar kutlu bolsun. Hoş gelipsiler. Nereyiz? Zamirbek Ökam. Bugün toy verip kança elde çıkırıp şu kızına pata tilep durasın. Şu yerge bir jakşı sanalaş tugan uruk, dostlarlarım, uga tuganlarım gelip oturat. Şulardın patası tiysin, kızın bargan yerden bak tapsın, baktılı olsun. O şerden bir çoğun bir özü tütün bulapkan çoğun ayıl olsun. O şerden göveysün, ağarsın, gögörsün, baktılı olsun, var olsun. Şu biz şu tileyim. Singdim oşol yerden hiçbir jaman söz uğuzbagan. Uşul yukama nemesin jakşı gana sözlerini uğuzgan, jakşı ırmandı gelin bolsun. Uşol Kudagılaram şunu bir niyet kılıp alıp atat. O şerde kawaga açılgan, jadırap jaynagan jakşı ırmandı gelin bolsun o şerde. Kızım singdim oşo жерден agarıp gögörsün uşu. Men tilegim. Uşu toydağı tınçaman ötsün, mına erten kudalары kelep, alарды jakşылап uzatып alsın ukam. Erten uşu kafeleri olup, alарды tınç ötsün uşu. Toydu dagı uşu kança adam neme kılap, eldi çıkırap, uşu toydağı jakşı ötsün uşu. El tarasa, jakşınakay ol patasın berse, tınç ötse uşu toy jakşı bolot uşu. Şu baktılı olsun, ukam dagı uşu жерден gelinmeke baktılı olsun, şu yerde jalpı tugan urugumdagı tınç bolsun, eli jurtum tınç bolsun. Şu yerge kança adam şu yerge jakşı sınap kelip oturat, şulardın eli jurtum bardygy tınç bolsun. Mayli tilayım, jaşartırsa zorga ta, zorga önüm nereye kılatkanda bolsun. 1000 yıllık emekten bolsun sada olayın. Şu kızın oko baktılı olsun.
Mına bu toyda oturağız bugün. Endiki жылы şu beşik toyda oturaylı. Kudalar, 1000 жылдық kudalardan bol Zamirbek aynanaylı. Sıylaşkan, sırdaşkan, жақсы kudalardan. Бактылуу болгула, дайым şu toylarda birip жүрөбүз. Шын рахмат айтқан тілектеріңізден қабыл болсын. Ана емес екеніздер. Жалпы эле жамаат, жалпы тойға келген қонақтар, жалпыңыздарды ортого шаңды бейт шығарыңыз. Бүгін маянан, бүгін той андықта келіңіздер туғандар. Жалпыңыз ортого бейнеңіз келіңіздер туғандар. Şu kızımız Ayzirek bargan жеринен бактапсын, денсаулыкта болсун, ала чакалы болсун, şu барган жеринен агарып көрүп, тынч болсун, бактылуу болсун. Şu Замир өкмдагы ушул үйдөн кыз чыгарып, бала үйлөп, şu toylor болсун, жакшылык тойлордо келип, şu тууган бурук менен бирге болайлы баары. Şu özünüzün tuğan urgan tınç olsun sarılağayla. Şunday жақшы күндер toylar bulursun. Şu bazı olur, şu жақшы ақ toylarda birge olayla. Şu örpüklerin altından bu atamları söyledi batıyla söylep koydum, şu kavluğunu koyasın. Baktı rahmat. Ey, kariyerler aksalar tavsırıp bitti bu kadar. Sen görmeye kaldın. Göğü buka, birisi kunaşı, birisi uyan olup geldi. Arasında tayan var ya, жақсырақ okuysun ki. Malum, rahmat koydu, көңіл vurganınızlar için. Çok rahmat aytқан тілектеріңізден қабыл болсын. Қош келіпсіздер. Тойлар құтты болсын. Тойға құш келіпсіңер, келіндер қыздар. Шындай тойдан өксі болғыла. Сілердің қатарыңарда беріп атқан Замирбектің қызы да бақтылы болсын, өмірлі болсын. Алғаны менен тең қарсын. Беріп атқан септері өзіне нәсіп қылсын. Невре, чевресі ойнасын, ошоның үстінде. O жерде el сыйлаған, жүз сыйлаған жақсы үйлерден болып, барған жерінде ағарып көгерсін. Ошоны тапқан Замирбек менен Замира да бактылуу болсун. Ушундай элге той берип, мына эки кыз берип атат, эми уулдар дүйнөсү. Тойго келген келин кыздар да тынч болгула. Силер да тойдон өксү болбогула. Дайым ушундай тойлордон чай ичели. Айтканбыз. Балалы чакалы болсун, өлүп өссүн. Замира менен ушу кайнымдагы тилек максаттарына жетсин. Жакшы келиндер дасын, дасторкон толу нан, ушу жакшы тойлор боло берсин. Амин, пана амин. Ажелдердин сөзүнө кошулам. Ушу канча бүгүн калуу сөздөрдү айтылса, ошо баардыгы ошо кыз менен бала кабыл болсун. Барган жеринен бактылуу болсун, балалуу чакалуу болсун. Эки тарап тең сыйлаган жаштардан болсун. Ушу тойлор жакшы өтүп кетсин бүгүнкү тойлордо. Той кылынсын. Ушундай тойдон өксү болбойлу. Пайгамбар батасын берсин, бай дөөлөтүн берсин. Кызы дөөлөт берсин, өзү farzand bersin. Oynab gülüp, ушундай уурдун урматын көргөн байберчилер болуп, Замирбек менен Замира той өткөрүп жүрө берсин. Бактылуу, жаш бактылуу. Toyların ne sarmadı? Koydum kırkım bahçeye bile güle, bile güle, tamam.
Kulak güveri başka yıkatır. Bunun geçke cübün biraz. Gel sulu gelinim. Sulu al gelin. Sulu doktorun al gelin. Aynen. Sulu doktorun al gelin. Sulu gelin. Amin. Amin. Zamirden ömür uzun olsun. Karmaşkan kolları var. Zamirbek menen Zamiran üzülmesin. Şu kızın baktılı talaylı olsun. Ömür uzun olsun. Ne tilesene tileğiner kabul olsun. Endigi yılı beşik toylar olsun. Kışçılık olsun. Dayba şu üylüğünlerde toylar olsun. Toylar koyar. Şu tansan altıralı. Uşi tere tutsan kadar. Zamir. Az da olsan koşmukun. Emo cipar tukun. Emo tukun. Canzat. Tek şarjımı hayatımın dansadı. Şoğlanıp bir bileyim şarjlarım ortada. Şarjamay hayatımın dansadı. Şoğlanıp bir bileyim şarjlarım ortada. Diyeceksin canım. Şarşamadık şarşama, ayak kolum talsada. Şulkunu bir bileyim, şam çıkarıp ortada. Şarşamay, ayak kolum talsada. Şulkunu bir bileyim, şam çıkarıp ortada. Gelingizler hurmatli tuğanlardan dostu sizler için bir de zaten temizlik kapasite жалпы tağlardan hurmatli olsun anlıktan gelingizler жалпыңыздарда ortağı şanlı bir çıkarır. Toylar kutlu olsun, gençler vakti olsun, hoş geldinizler gelingizler.
мына бүгүнкү кыз узатуу тоюна келген меймандар, туугандар, куда сөөктөр, ошондой эле Сарбулактык тууган уруктар. Мына бүгүн Замир менен Замира ушул кызыны турмуш жолуна узатып атат. Ушу кызыбыз барган жеринен бак тапсын, талайлуу болсун, бактылуу болсун, бала чакалуу болсун. Ушул күйөө балабыз менен кармашкан колу төөлүккө болсун. Ушулар дагы бала чакалуу болуп, ушулар дагы турмуш жолун жакшы жашасын. Анан эми Замир силерге, Замира экөөңө ден соолук, аманчылык, ушу уулуңардын урматын көргүлө, кызыңардын кызматын көргүлө. Ушинтип кыз узатып, уул үйлөп, экөөң дагы мына ата эне болуп, ушундай ушул даражага жетип, ушул кыздарды узатып атасыңар. Ушул силер экөөң да ден соолукта болгула, аман болгула. Анан ушу келген меймандар, сиздердин да үйүңүздөрдө тойлор болсун, жакшы күндөр болсун, жакшы күнүңүздөрдө биз дагы көп болойлу. Анан Сарбулактык туугандар, тамаша кылып тура бербестен силер дагы чыгып кичине кыймылдай бергиле. Карап, тагалар эле бийлей берет экен дебегиле. Эми тамаша, бирок чындыкка жанаша. Отурасыңар. Алеги немеге келген, катымга келген адамдардай болуп. Берека чыккыла. Той деген илгери кыргыз ата бабабыз айткан экен. Той дегенде куш канатын салып тур деп. Келип, мына кичине кыймылдап, итегеле үйдө отурасыңар. Самбай эге, чогуу чоңойгонбуз, чогуу жүргөнбүз. Чыгыңыз бери. Чыгып кичине кыймылдап койсоңор өзүңөргө деле жакшы. Ден соолукка жакшы. Ушу тойлор улана берсин, аман болгула, тынч болгула, ушу аманчылык болуп, ушундай тойлор көп бола берсин. Рахмат. Чоң рахмат, айткан тилектериңиздер кабыл болсун. Келиңиздер, ак тилегиңизди берип коюңуз. Саламатсыздарбы, туугандар. Ушу тойго куш канатыңыздарды салып берипсиздер. Замира, ушу кызыңар бактылуу болсун, балалуу чакалуу болсун. Замир, ушу кызыңды жакшы тарбиялап, ушу көжаңга өрүп атасың, бизге жедеш болуп атат. Эми өмүр узун болсун. Эч качан жамандык көрбөгүлө, ынтымакта болуп, кудалар менен кудагыйлар ынтымак болсо, 2 жаштагы ынтымак болот. Ошондой эле баардыгыңыздар тынч болуңуздар, тастаконуңарды дайыма ушундай тойлорго жайып, эч качан жамандык көрбөгүлө. Ушу туугандарың менен, эжелериң менен, карындаштарың менен сыймыктанып, жакшы күндөрдүн көөсү болуп жүрө бергиле. Чоң рахмат, айткан тилектериңиз кабыл болсун. Келиңиз. Ассаламу алейкум, жамаат. Жалпы эле ушул жерде отурган тууган уруктар. Эми Замира, мына ушинтип кыздарың дагы бойго жетип, кызыңды турмуш жолуна узатып отурасың. Ушу кызың бактылуу, талайлуу болсун, өмүрлүү болсун, эч нерседен кем болбосун. Жанагы жерде айтып кеткендей эле, ага кыргызда кеп бар дейт. Эки жаман тоого чыкса кубалашып түшөт, 2 жакшы тоого чыкса кудалашып түшөт дегендей. Мынтип сен куда күтүп отурасың. Ошо 2 бала ар дайым ден соолукта болуп, бактылуу, талайлуу болуп, өмүрлөрү узун болуп, эч нерседен кем болбосун. Жалпы эле ошо сенин да тууган уруктарың менен бирге ошо кызды узатып атасыңар. Ар дайым ушундай жакшылык тойлордо кездешип жүрөлүк. Дасторконуңар ар дайым жайыл болсун, ушу жакшылыкка жайылсын да. Болуп турайбы ошол? Мырза саырдап берейин. Таптым татына кайколукту, талайына бир периште жолукту. Ороп туруп ак батамды ичине кандап койгом аппак шайыр, аппак шайыр, аппак шайыр жолукту. Келин келди келишимди жүрөктө,
ötpey Kelerime iman berse Uzap berse bolğunu İştegimdi özü bilip Sezip dursa bolğunu Eki bağam baktalaylı boluşsun Çoğu yübeli vereler toluşsun Toyga gelgen ağa tuğan Diriden tuş el jurtum Baldarıma bakıp kalap bata verip Oğum dep koyuşsun Toyga gelgen ağa tuğan Diriden tuş el jurtum Baldarıma bakıp kalap bata verip Oğum dep koyuşsun Şoň rahmat aýtgan tileklerimizler kabul bolsun, toýlarymyz bolsun, hoş gelipsizler, gelingizler. Barda Ne? Çok söylüyor koyun. Urmatlı bugün Zamirbek menen Zamira'nın toyuna gelgenler kuş gelipsiňer. Kuday bugün berip atkanыңyzyň baktyly bolsun Zamirbek. Zamira ökörüň oşonu tapkansyňar, ököňөр dagы baktyly bolgula. Kuday ömürüňördi bersin. Kızın bargan jerinden baktapsın, özü menen özü olsun. Ata-enesi menen ırs-keşigi menen bolsun. Aldın, bala bassın, arkasın mal bassın. Oynop gülü oşo bargan jerinde suuday siňip, taşday gatyp, oynop gülü oşo kölmölüp bağışlarımı bilallayım. Şırılsa o şerde özü menen özü olu, ağın eçegi başынан düşpöy, o şerde ağarıp kögörsün. Birinci, men tuğan retinde süylep atam. Andan keyin baş kudağız butam biz. Zamirbek'tin baş kudasınız. Tugöl menen gelinimin atынан dagы süylep koyayım. Gelinim menen Tugöl bir yerde jok. Oşensem alardın toyu bugünkü günü olgan. Bugünkü 12. dekabrda toy olgan baldar kızlar baktılı olat. Buna oşo günü kayra dağ toy verip otasın. Bizim oşunday maylı süttü jakşı adamlarımız. Birinin aslından biri gelir. Kuda kalasa baldarыңды da uşunday jakşı wagtda üylöbükan. Kudaydan jakşı kanday nerselerdi tilesen, Kuday tileğimdi kabul kılsın. Oşo talada жүрген men ukam menen gelinim dagı, gelinди tapkan apası dagı baktılı olsun. Nevre gördün, nevreň dagı ırs-keşikli, jakşı kızlardan bolsun. Toydu esen aman, tınç ötkörüp alkan. Şoň rahmat aýtgan tileklerimizler kabul bolsun, gelingizler. Bağışlar ırmıçı. Niýetiňizdi. Bakışlar ne bilmiyor değil mi? Ertemler bir bakış durmadı. Bareket sayı. Ertemler bir bakış durmadı. Bareket sayı. Ben sadece tapacağım daha var da. Oylarım koyalım olsun. 2 yaş baktılı olsun. Zamira şu kızın bargan jerden bakta. Oşo jerden ağın eçegi başından düşpöy baktılı yaşlardan bolup, oşo jerde özü menen özü olup, taş düşkön jerinde or degendey, oşo jerde özü menen özü olup, ağarıp kögörüp, ağın eçegi başından düşpöy baybiçi olsun. Oşolordun jakşılık günlerin, toyların görülür. Eki kuda, inçildik kudalardan bakıla. Bir-biriňerge karylışkan jakşı, iki jakty teň aragan jaşlardan bolsun. Biz şu sarlaktın nemeleriz, sarlaktın atına süylep koyarayın. 2 yaş baktılı olsun, aýdylar, toylap koyup alasın. Hem baldarыңызды da uşunday jakşı jerlerden üylöp, baktılı jaşlardan kılıp uzat öweriň. Şoň rahmat aýtgan tileklerimizler kabul bolsun, gelingizler. Janagı elin aytkan sözüne men koşulam. Kettegile, beraka tansaga, muno janaşı toyda, eşeň kaçpagıl, sarlaktın. Eli berakasy, barga jakşı tansagyl, men da şu görüp kıskalı silen. Uşu kaýyn menen Zamira,
olsun. Kızlar baktılı olsun. Gelin жақсы жерden gelin alıp gelinleri baktılı olsun. Var tanısa karşı baktılı olsun. Şükürler konuklar. Men şu bölelerin atынан silip koyun. Azır turmuş şartқа байланыштуу бардык жаштар азыр таалап жүрбөйбү. Бизде Замбеже бүгүнкү тойлар кут болсун. Ошо тапкан кызыңар бактылуу болсун, Айзербекам. Дайыма жолу байсалдуу болсун. Турмуш жолуна жолдоштар, Айзербекам. Барган жериңен бактап, өзүңөр өмүрүңүз кайныңыз кайнатаңызды сыйлаган, кайныңызды сыйлаган жаштардан болуп, өзү ушу баларды эме гана чоңойтобуз. Ошо тилегиңиздер бүгүн сиздерге кандай сонун ушул балдарды чоңойтуп, өстүрүп ушул үйдөн ак жолторду жашаткан эчтин төрүнөн узак отургансыздар. Бактылуу болсун эки жаш. Ошо алыста жүргөн ушул менин бөлөлөрдүн атынан, бүт бөлөлөрдүн атынан. Шаңамат келіңдер, жалпы ушул айтылган жакшы тилектерге кошуларга келіңдер, жалпыңыздар тойдун ормана, эки жаш ормата келіңдер, жалпыңыздарды ортого шаңды чакырабыз. Бүгүн майрам, бүгүн той, андыктан туугандар келіңдер, жалпыңыз ортого шаңды белгилеп, келиңиздер туугандар. Baktulu olsun. Bugün 30'da emzilir, şu 5 toyunda turayla. Rahmat. De soktu. Baktulu olsun, şey güzel işleyin, maksatlarına geçsin. Şu, Жаш бактылуу болсун, барган жеринен бактапсың, кайнемене, кайнатасын сыйлаган жаштардан болсун.
Бактылуу болсун. Beni tağdır hamır kılır ile ben özümdün başka nerse suravayım arka belde bir tuğan gatirelim az kazanıy bir tuğan gatirelim beni tağdır mağa başı beni tağdır hamır gımır ben özümdün başka derse soramayım meder tutkan maldarım ativegen meder tutkan baldarım ativegen Kambol. beni tağdır başı bilegen beni tağdır hamır bilegen bunca şodu bundan başka cırgacay tüvelüktü yoldaşım ativegen tüvelüktü ecirtum ativegen tüvelüktü tağa cürt ativegen tarınıp baldarına balbay teken köşede samin adam salam veren var bir baldarına cetmey teken köşede samin adam salam veren var bir baldarına cetmey teken Oldu bu. Hemen. Bir bastırıp biliyorsun. Kurumuşum öz aldım çağırdı deken Intımağadı özü onday deken Emil ve kanca yolu sıylasa da bari bir baldarıma cetmey deken baldarım kanca yolu apadisi dağı bari bir yoldaşıma cetmey teken yoldaşıma cetmey teken Ece, bunu giyin zamir öktüreceğiz. Hayırda oturur zamları. Hamdır çoğulu zamları. Bunu da tartır. Sen Zamira, ошо бүгүн кыз узатуу салтанатын кылыпсыздар. Тууган уруктарды, жакын саналаштарды баардыгын үйүңүздөргө кошуп бүгүнкү ошо кыз узатууңар жакшы тосуп алгыла. Дайыма ошо сиңдим бактылуу болсун, кармашка колдору түбөлүккө үзүлбөсүн, эки тарапка тең караган жакшы жаштардан болсун, өмүрлөрү узун, бала чакалуу болсун. Ушуну тилейбиз. Bir neme olsa dağır da koyayım. Baykavay asıl oyundu, baykava safka kondum mu? Sen gelgen gelde kapkırı, ay kuvattap gülvey koydum mu?
koydum mu? Dandan oradan ha. Asıl oyunda baykava sapka kondum mu? Sen gülgün gezde kaptırır, ay kuvatta gülbey koydum mu? Sen gülgün gezde kaptırır, ay kuvatta gülbey koydum mu? Tanrı'nın açı emnege talap kermendey pendege tavuşmak sırdı tarınça koy tağdırım senden kembeli tavuşmak sırdı tarınça koy tağdırım senden kembeli. Vay rahmat. Şan rahmat aytatlayınız sağ olsun gelinizler. Toylar kutlu olsun, hoş gelmişler. Şarkıra basacak asmanın dostlarım benim. Gelbili dostlarım bak şarkılaşak koy. Şerigim benim maladoy dostlarım. Adam olmanın özüne canım senin bağrına şürür. Baktır ey gülüm Sıyıların görsek öpülüp Çayların içisi görür Sıyıların görsek öpülüp Kızıldan sırdağı uydursam Kızımdın öyün toldursam Kızımdın kızın cetelir Hey tayeni buluvey Uhtursam Yaşılıdan şırdağı uydursam Oğlumdun öyün toldursam Oğlumdun ulun cetelir Hey çoğun eni buluvi Ya Altunca. Yenemin gelinimin değil mi? Kurmacandan giyintiler su olmaz mı? Oğlum dağı çınımın sarı vere gülüm gülüm Boş ol beni turan gıdağıdan Toktamay yırday turgan türü var Жақшырда бұл жақшыр өте. Мұны тоқтауыр да керек ama. Irda, zorba, nemeden soğuk bir günemin baksan. Ova, aytayım mı yaşasına kulaksan öyle. Yaptılar lan? Aman vardı gelin nelerden? Lan tanıma lan. Dağı degen bulat bu. Eko söz ne derdi bol öğret. Rahmat. Rahmat. Azmayın. Girdi at gel taşıma. Altunca. Bir postkodurdan verin bunu. Kasetlere getirip tamam. Jakşır ağrınızda. Gene mouse'unun beri kaldırdı. Burada ne mouse'unun boşu da bir. Gel, leme. Tamam. Yok, su kondurdadım, almayısın galiba. Ne bileyim kondurdadım. Anan değil. Ülkese farklı timalda kurmancanın. Ömür uzun olsun. Kuşlardan жақшылық күндерін үкәмменен келгендері көрсін, екі жақты сыйлаған жаштардан болсын. Шуменен барлығына денсаулық қалаймын. Сабылып көңілі сұс болып, санаға жүш болып. Саламатта саға жесінде
Ақымда ұшқан құш болып аппақ қар басып жер үстін аяздан келіп көрішкін сезімге қарай жыр қалды сен болсаң деймін жанымда сен болсаң деймін жанымда Üstü kataya çayıp geldi burada. Appak kar basıp yer üstün ayazdan gelip görüşkün üç gün sağa borundu özünden gelip bölüşkün özünden gelip bölüşkün Bana herkese geldi hem hayra kaçışırın daha bir dafreydim. Ben aytlamam sana beni. Suqtan tüp meni qaratqan Qanchalik o'ynab yursamda Shumarmay qanbaydi Sarbuloqda Qanchalik o'ynab yursamda Shumarmay qanbaydi Mikhailov kadar Aldam koysun acını. Aldasa sizden bir karalatın o. Alıp biz kaçıp kaldı kızım. Aldama. Bir valla bir kızımızı var derim maktanıyoruz. Kim olduğuna saldıra öyle. Kalem birisi karalga. Men alardı qanday qilgan deb qanday balдар Çok kongonje Geçkende men bermeydim Atağın dine uqqanje Alataga jetmey toqtab bizan udaylar Biyik Sarbuloqda Iraysa yermega çıkkanje Çok su biyik Sarbuloqda Palavaqda yermega Yeskanje Aynalayınım Ahtam öskönce erişirdim ben Nami deme Cesten aydı ölüp Sizlerden dem çağırdı. Demin nırdaydı mı yakın Falan Kudalardan bolup, mingçilik bolup, sığ hurmatda jüre berdiler. Rahmat. Şoxunub bir beyleyip, şan çıgarıp ortaday. DJ Sırjar'da, DJ Sırjar'da. Kızlar kaydasın, jüreksini ansamay. Aldın жақын tağayın, қолдарына қаншамай. Жүрегіңіз мен десе, қарап тұрмай ендеше. Билеңіздер шаршамай, шаршама тек шаршама. Аяқ қолың талса да, шолқынып бір билейік, шаң шығарып. Hep nasip kılsın, şunu tevelep tepsem, balalı çakalım olup,
Bağırıp gögör, o şerdeçilerden biri gel olsun. Uşu yerden cübün göçürüp atağız, o şerdeçilerden. Emdiki жылы şu sindim şerden ağarıp gögör, balalı çakalı olsun uşul. Değinmekisi baktılı olsun, gelinim menen ükemen baktılı olsun. El cürsünüz olsun. Apam söylep koysun. Zamanbak.net tanıtılıyor. Zamir, şu kızı içine köyüne bakılıp, kalapam ayaklıp bakkan. En namdiyaka şu kızların cahlısı bakılıp, buna diyen yurtka çay verip, arkadaşlarını alıp, balalı çıkalı olup, usul tapkan taşıgan buyurun da sıkısın. Atenesine merimli ol, jakşı gelinlerdim olsun. Men de nima kudan Zamir berip ket. Kudan ana oy menemisi. Uşu kızı tapkan birinçiden uşu kızın atenesine. Kuda. Aktoylar bolarsa. Densolуңар чың болсун, өмүрүңөр узун болсун, алтын башыңар аман болсун. Барган жерден баксаң, дайыма жаштар үстүндө жүргүлөр. Кудай менен ынтымактуу болгула. Узагына сүйүнөлү. Эми ушу берген сүйүңөр. Ушу кызыңарга насип кылсын. Эки жаш кармашкан колдору төлгө журмаштын. Балалы чакалы болсун, өнүп өссүн. Ушу сиздерге, бизерге окшогон келиндерден болуп, келиндердин алды болсун. Шам рахмат. Айткан тилектериңиздер кабыл болсун, тойлор кут болсун, жаштар бактуу болсун, куш келиптер. Анда эмесе келиңиздер. Жалпы Замира эжебиздин класстар жамааттан жалпыңыздарды ортого шаңбай чыгарабыз. Жалпы Замира эжебиздин класстар жамааттан ортого шаңбай чыгарабыз. Эки жаштуу урматтуу келиңиздер. Жалпыңыздарды ортого шаңбай чыгарабыз келиңиздер. Zamanbak.net tanıtılıyor. Замира эжебиздин класстар жамааттан ортого шаңбай чыгарабыз келиңиздер. Şu kızlara emdiki çıkışım aldı. Nevre toy çuğ oturalıq. Mergetler nasip kılıp, suday singip, taştay katıp bargan жерде. Atasına nelet aldırmasın, enesine nelet aldırmasın. Bu жерге alganına alımdı, kılganına çağımdı, vaktulu, bana çakalı ol ön ösün жүрсün. Hayrekatlı ol. Tutup bargan жерine baktım. Ona çakalı. Akşay beten sürüp koykan.
экен. Мына бүгүн биз сүйүнүп, ушу сиңдибиздин тоюнда башкача болуп турабыз. Сиңдим барган жериңен бактап, кошконуң менен кошо карыгам. Ушул Замира менен Замирадагы түбөлүккө силердин ушу бактыңарга балкып, ушулар силердин сүйүнчүңөрдү тең бөлүшүп жүрөсүн. Барган жериңди сыйла, сиңдим. Сени дагы бирөө канча үмүт менен, канча нерселер менен сени күтүп атат. Ошол жерди сыйла, ошол жерден агар, ошол жерден көгөр. Ошол жерден бактылуу бол. Сенин ошол гана биздин каалаганыбыз ошол экен. Тайтан бери неме кылып аттыр, мен бир ырдап берейин, ырдап деп атышат го. Ыр жакшы ойын, Жаныңа бара албастан Ирактан карап турду. Баштагы күндөрдө эстей мен башымды чайкап турдум. Баштагы күндөрдө эстей мен башымды чайкап турдум. Sen anı bilgen yoksun. Sen anı sezgen yoksun. Nanı sen anı bilgen yoksun. Sen anı bilgen yoksun. Çok nersen tağılganday, жақшы сөз ағылғандай, жан дүйнөм балқып тұрды, ошол кез кайрылғаныдай, жан дүйнөм балқып тұрды, ошол кез кайрылғандай. Sen anı bilgen yoksun. Sen anı sezgen yoksun. Oldu. Zamiran toyları kutlu olsun. Uşuluzdu kalapanımla çoğuydu, uşul darajaga keltirdi. Yemi kuda kalasa şu kız baktılı olsun, ömrü uzun olsun. Baktalaylı olup, hırs keşikli olup, kaynana kaynataga merimli olup, жақсы gelinlerden olup, elge жағымды yaşlardan olsun. Алыстан жақындан келген туған ұрықтарыңар, жақсы аналаштарыңар тойды ақырына шығарып отырабыз. Тойыңар Құдай бұйырса жақсы өтті. Башы қандай болса кейін ошондой болот деп коюшат илгертен. Башы көч кайда кетсе кийинки көч ошол жака кетет дешет да. Былтыр мына ушул мезгилде кыз бердим, бир балалуу болуп калышты. Құдай бағын ачып, бактылуу таалайлуу жашап атат. Мына экинчи кызым турмушка чыккан атат. Эртең бүрсөөнү Құдай буйруса бул дагы Құдай кааласа бактылуу болот деп ойлойм. Барган жеринен күйөө балакö бактылуу таалайлуу рызкешиктүү болуп, ошол жерде элдеп, жерлеп, ошол жерде көбөйүшүп, алдында айдаган малдары көп болсун. Аркасында ээрчиткен балдары, кыздары көп болсун. Силерди уят кылбаган Замирбектин, Замиранын кызы дегидей болуп, ошол жерде
жакшы бактылуу келин болуп калышына биз тилектешпиз. Аман болгула, бар болгула, ар дайым ушинтип үйлөрүңөрдөн тойлор үзүлбөсүн. Мындайын уулуңду үйлө, дагы кызың бар, дагы уулуң бар дегендей, бир туугандарың менен, эли журтуң менен, тууган уруң менен аман бол, бактылуу өмүр сүрүп бул дүйнөдөн ушу эчтекеден кем болбой жүрүшүңдү биз каалайбыз. Ошого тилектешпиз. Амин. Задажа. Аллаху акбар. Балада бар ушундай дайыма туугандарым тойлор болсун, өмүрдө тойлорго келели, тынч болгула, ушу жакшылыктардын баарын силерге каалайм экөөңөргөчү. Туугандарга да каалайм. Жакшылыктарда жүрөгүле, бак берсин, бала берсин, өнүбөс ушул жерде агарып көгөрүп дегендей. Жакшы алдапкы жаштарда болуп жүрө берсин. Өмүрүңөр узун болсун, өрүшүңөр жайык болсун. Дайыма жакшылыктарда, тойлордо жүргүлө. Балдарыңар бактылуу болсун, өмүрү узун болсун, балалуу чакалуу болсун. Эли журту менен, тууган уруктары менен, силер дагы эли журтуңар менен, тууган уруктары менен аман болгула. Дайыма жакшылыктарда жүргүлө, бир туугандарыңар менен. Кыздар атабыз эми. Кызыбыз барган жерден бактапты. Өмүрлүү болсун, бала чакалуу болсун. Ошерге ошо сенин атыңа жаман сөздөр келбесин ошол жактан. Кызыбыз барган жерден ошо ошактуу сыйлаган келиндерден болсун. Бул жерде да ошо өзүбүз бир туугандар, тууган уруктар тынч аман бололу, үй-бүлөбүз менен, бала чакабыздар. Ошо тынч бололу, ден соолук. Тынччылык болсун, Замира, Замирбек, Замира. Бүгүн кызыңардын тою болуп атат. Мына жакшы өттү той. Айзырек ошо ошо барган жеринен бактылуу бол, ден соолугуң болсун. Эң негизгиси биринчи ден соолук болсо, калган нерсени адам колунан келет. Ошо барган жериңди сыйла, ошо эли журтуң эмне болсо, ошол бол. Ошо үйдү сыйла. Сен ошолорду сыйласаң, сени ошолор сыйлайт. Сен ошолорду кандай күтүп алсаң, сени ошондой күтүп алат. Ошого татыктуу болуп, ошол жерден жакшы, айзырек жакшы келин болуптур, жакшы болуптур деп ошондой эле сөздү угалы, бактылуу болуп, балалуу чакалуу болуп, ден соолугуңар ошол жерден агарып көгөр. Ошо биздин айтканыбыз, ошо тынччылык болсун, калган туугандарга тынч бололу, ушундай тойлордо бололу. Ошо тынччылык болсун, ошо той жакшы өттү, амин, тынч бололу, баарыбыз жаман. Замира, Замирбек ушу кызыңар берип атаңар ушу эртеден бери канча элге патардашылардын атасы тийген болсун. Айзыке ошо барган жеринен бактапсың деп атарым. Бала чакалуу болсун, өмүрлүү болсун. Силер да ушу жакшы 1000 жылдык кудалардан болду, сүйүнүп. Жалпы жерде отургандарга ден соолук, тынч болгула, аман бол. Эки куда, кудалардан болдулар. Айзы кызым бактылуу бактап, таштай катып дегенде ошо жерде үйрөсүңөр, бала чакалуу болуп. Ошондой калганыбыз бар жолубуз тынччылык, аманчылык, ден соолукта болойлу, бакта ошентип Кайным Замира экөөң ушу мынантип жакшы тилектер менен мынантип кызым эмесин эме болуп отурасыңар. Мына тойда жакшы өттү. Кызым Айзырек бактылуу болуп, барган жериңен агарып көгөрүп, ошо алганыңа алымдуу, кайныңа кайрымдуу дегендей, ушунун кыздары ушул жерден алдык эле деген сөзгө татыктуу болуп кызым. Таштай катып, суудай сиңип, бактылуу болуп, бардыгын не тилеген болсо, Алла Таалам тилегин берсин.
эки дүниелүү бактылуу насип этсин. Ошо деги жалпы бир туугандарда эсен болгула жалаң ошо жакшылыктарда гана бири-бирине сыйлашып, жүзгөрүшүп жүрө бергиле. Шире келген коноктор, ушу карындашым Айзиректин башка эмес менен бактылуу болсун. Ушу күйөө экөө ата-энеси сыйлаган жакшы жардам болсун, ден соолукта болсун. Şu tağan urgu men aman esen жүрө берсин. Дагы жол ушу бактылуу болсун, Айзирек карындашыбыз. 10 миң кыл. 10 миң. Allah бакчап. 10 миң. 10 миң. Şu kızımız bargan жеринен бак тапсын, бала чакалы болсун, бай болсун. Урук тууганы менен, эже карындар, сиңдилери менен тынчаман болсун. Şu koçkon менен коша карып, өмүрлүү болсун, бактылуу болсун. Эми элдин кызматында жүрөсүң эним. Сен дагы ошо тилеген максат муратыңа жет. Багды ойлаттуу бол, ырскешиктүү бол. Бала чакаң менен, урук туугандарың менен, эли журтуң менен ар дайым аман бол, бар бол, бай бол. Allah Teala ne tilesen tileklerini versin. Allah kabul kılsın. Bugün kızmatta jakşı zaman. Geçerden beri tınbay kızmat kıldı. Dikkat durup buna yürüyüşen kıyın özüne.